Dduw Dad, dyn ni'n dod o flaen ti heddiw ac yn addoli ti am y groes a'r atgyfodiad a'r ffaith bod hyn yn newyddion mor dda i ni. Diolch am y fraint o cael ein galw yn blant i Dduw. Diolch mai trwy y groes mae hyn yn bosib, ddim trwy ein gweithredoedd da ni, fedrwn ni byth heiddi dy gariad. Diolch hefyd gallwn ni byth cael ein disqualified i dy gariad, a bod ein gweithredoedd drwg ddim yn cyfri yn ein herbyn gwaith. Rhodd ydy dy gariad di, rydyn ni wedi ein prynu trwy aberth Iesu ar y groes. Dduw, dyn ni yn gweddio, fel wnaeth Mair nabod y lais yn gardd Gethsemane, a bydd ein clustio ni yn agored i glywed ti'n galw ein henwau ni heddiw. A Dduw, diolch dy fod ti'n nabod ni wrth ein henw ac yn galw ni fel y bugail da dros ein bywydau. Sori bod ein colonna ni mor anghofus ac ein bod ni yn gwrth o gwrando arno ti gan mynnu wneud ein peth ein hun mor aml. Sori ein bod ni yn gwrando mwy ar leisiau uchel y byd nag ar dy lais dawel di. Sori ein bod ni yn pwyni mwy am bod mewn rheolaeth o'n bywydau ein hunan yn hytrach na trystio ti a dy fod ti eisiau'r gorau i ni. Please helpu ni fel Cristnogion ar draws y byd i ddeallt a byw ein bywydau yng ngoleuni gwirionedd a newyddion da dy gariad. Helpa i'r gwirionedd treiddio yn ddwfn ein colonna ni a helpu ni ymestyn allan at y pobl sydd o gwmpas. Helpu ni dangos dy gariad at eraill. Dyn ni'n meddwl yn penodol ac yn diolch am gymdogion a chymuned agos yn yr adeg anodd yma. Helpu ni fod yn cefnogi ein gilydd mewn gweddi, gair a weithred. Diolch am y holl weithwyr sydd yn cadw ein glad i rhedeg. Yr NHS, gofalwyr, gweithwyr siopau, gwyddonwyr, gwleidyddion ac arweinyddion gledydd, heddlu, gyrwyr bysau a loriau a chymaint mwy. Dyn ni'n gweddio am i nhw cael eu gwachod ac i ti fod yn agos iddyn nhw wrth iddyn nhw'n weithio mor galed mewn gwasanaeth i eraill. Dyn ni'n gweddio dros y byd yn ystod yr afiechyd. Dyn ni'n gweddio am y rhai sydd yn dioddef o Covid-19 a'i teuluoedd, am iachad ac am ddiwedd buan i'r feirws. Dyn ni'n gweddio dros y rai sy'n gwynebu dyfodol ansicr oherwydd yr afiechyd. Busnesau bach, gweithwyr llawrydd, elusennau. Ac yn fwy na hyn, dyn ni'n cyflwyno o rai mewn gwledydd lle nad oes NHS na cyfle i hunan ynysu, a ble mae tlodi yn barod yn lladd. Yng nghanol hyn i gyd, wrth i ni gyd wario mwy o amser yn ein tai, yn dywelach ac yn llai prysur, tro ein golwg at y ti. Paid y gadael i ni wastraffu cyfle yma i ddysgu gwersi ac i ymdywelu a gwrando ar dy lais di. Diolch am Ebenezer ac am deulu'r eglwys a ffordd ni gallu dal cwrdd dros y we. Bu gyda ni dyn ni'n gweddio, llenwa ni efo dy gariad a dy ysbryd di i wneud dy waith. Yn enw Iesu Grist. Amen.